Bakoire chayabo ase tundubali ya Kiang'ombe inse yezoni ya itibo efactory ya Sang'anyi nigo bararirie ng'a mbache kugira gotore chae nyoro munyakerogo bwe tundubali yabo Charles Achoti takoiranigwa. Charles Achoti nigo atenenigwa n'obuteneneri bwe factory ya Sang'anyi magega yo kugira koira amachani akeromotenyi ayo efactory ekwabaremi babo ase bagocha banachwa ebesa yeng'eri yabo kati ebinde ebiba komubunia bagokwanekerekyo niga baremi abo batebire ng'a nabo bamomete gose nabo batebete mukaya tanyara koba gakoira amachani ayo abaremi ntwanje gento bunekyo abaremi ntogenderere kosere bigweka meriye ito twatebire tusieke tundubarie kuchakerariri Bari n'oborro bonene abaremi bekemerie chae abakwira ase tundubari ya Kiang'ombe inse ye zone ya itibo inse factory ya Sang'anyi bunge ya North Mogrango ya Nyamira bakorawa na abaremi hatuya osababu sabania orango amona roteru kabinga gati abande nigo besokire bokong'u nakoraga ebiara mumena chabwe factory ya Sang'anyi nabo igomo director bwe Sony eyo asokorusi omunyakerogobo bwe tundubari asamareta Charles Ndubi ya chochi tukorire gasi ya emyaka intera kabero mo chama nyama tukamagega kina mwandi zoba kwezo mono ndo bete gatia iga tubuka nite tundubari bagagasari tukachora Ndubi ndio bairo emyaka atonete chae buya totwati mo chano nere ndio mwana otote guna nganku tuare ndio nyamanyiti na ndio kuba mutanimo bayi ntwa bale ntwa mochote bayi ntwa ntoko mubuta nama amangana tocheire nganku butu akare noko butu ko nakitwa 10 ki emane chanere ko butomo mo chairman ito nchena akarorire ko rukarenga abantu ba mchore tomo o chairman ni ntwe Koteba mochema ni tari kobutwa intuntu ajito tokachora getundu bale kato na kugamba mochema ni tunero okorete gasana no motere kita twa mochorete twa mwanste bune go sori ngaki kokochora toro batere kita akaburi mwanje monchore to kamachora lakini bona sama ngana yaje kurusia go chokobutwa mochema ni intuntu gwanje kiagero mochema ni tokora ari gasi yere ngiya inkuruki emana tebwate egocha gotenenia omondo imwachorire na leta tali ruba ko batebine na natumia ko motenenia omonto ogoetere sare akorokwe director yeri ino nere musugumete nagenda oteneni ori na nalinta arekane igo omo director anyo ko genda ka one no morembe na nagisinto tati ko korora oche tundubari ito aya bono kwabere kwane tam bagokwanekerekyo nigo bereire ng'a mbachigo sieke tundubari eyo nande mbago chigotora chae ase Sony ngima ya itibo nyoro munyakirogo yo takwirani wabisi abantu bose baitibo barangerigwe bakoro mukutano yomo ntori ko ira chae anya ne bisire to ko bari akiro montabo golie kaka moino ekiagera ndu atakete ko rosumo joyobe bono igo ase Nirimwate banga ego sie kwao katali yaoka igoto ko mukutano yomo mochore tukoki itibo yonsi tosieke chae intu to teba na gaki intu buna saa 24 tundubari eto tuatebire ne tundubari tora sieke chae eto turi nango chiparabo pogi mobontori go chikonyara mani tali kobutwa ende chema ni asta yo chikuru tundubari eye no mo director agende amotigega ati yabiri abaremi bakwerera kubuniwa namona ogokana amachani hayo abeire gakwena no gochia abaremi kero motienyi egento batebire ng'ambara batumete omunyakerogo yuko yakana kera machani expire Mombasa igotokole through factory tuacha koegwa akere jikoni ni je expire egento yokorwa kama sirimra jiko sambo ngiye ko rabata samba machani bakora tarajita jiri jaba jije kunyujikwe ntima tiento bako bunyo mochema ni abakare ko kwana muna nero otate amachani ndutu akane te piba kama machani ntogire te gaba kachema ni abwata igote ino ere ekena kiekerero kia baremi be tundubari ya Kiang'ombe yegotoka nse ye Sony ya itibo nse factory ya Sang'anyi abatebire ng'a nyoro mochema ni obo bwe tundubari yetago chikobaga kwiranigwa mbago chia kwendera gotore chae
Kurwase etundubari ya Kiang'ombe hiyo kutoka inse factory ya Sang'anyi imeye bunge ya North Mogrango imeye kaunti ya Nyamira. Ingo reporter ya Soko TV Riedra Nyariki Steven Embonde.